läs wie de Jeschicht Daut oole Kjriez, jenomen ut Reema 5, Varschen 6 derch 8, un Johanes 3, Varschen 16 un 17. Hee saut bie David enne Kjoakj un bekjikjt sikj daut Kjriez, waut doa väaren aun de Waunt wia. Hee wia noch mau een kortet Stootje trigj von Indie jekomen, un hee kjand nuscht von Jesus ooda Kjoakj ooda daut christelje Läwen. David wia eent von siene ieeschte Frind hia en dit niee Launt, un hee haud am enjelot, toom met no Kjoakj foaren. Hee interessieed sikj fa aules, waut en dit Läwen wia, un hee wull jieren utfinjen, wuarom David soo frintlich un leeftolich wia to am, wan de aundre Kjinja enne School nich sea fein wieren. Hee docht, wan hee to Kjoakj fua met David toop, veleicht wudd hee doa waut Nieet lieren. Nu wieren see toop enne Kjoakj, un fa Hee wia aules framd. Hee kunn nich vestonen, wuarom soon Kjriez doa must sennen. Doa wieren noch een poa Minuten, bat de Aundacht aunfangen wudd. Hee dreid sikj no David un fruach: "Wuarom haft diene Kjoakj daut Kjriez doa väaren aun de Waunt?" Väle christelje Kjoakjen haben een Kjriez irjentwua aun Jebied. Eenje haben daut bennen aun de Waunt, aundre haben daut buten oppem Dak ooda buten aun de Waunt, auntwuat David. "Ekj weet," säd Hee, "oba ekj kaun nich vestonen, wuarom. Ekj weet, daut väle Joaren trigj worden Menschen to Doot jebrocht aum Kjriez. Wuarom wudd eene Kjoakj soon jraseljet Dinkj brucken, toom äa Jebied utstraumen? Daut es nich een sea feinet ooda straumet Dinkj." "Daut es rajcht," säd David. "Wie haben daut doa nich toom schmock loten. Wie jleewen aun Jesus Christus un wie jleewen, daut hee Gott sien Sän es. Lang trigj kjeem hee rauf vom Himmel aus een Mensch un läwd hia mank ons, toom ons von Gott lieren. Hee leewd ons soo sea, daut hee wull sea jieren een Wajch opmoaken, daut wie von onse Sinden loskomen kunnen un daut wie met Gott kunnen Jemeenschoft haben. Hee wull ons raden von de Hal un ons daut eewje Läwen jäwen. Dän eensjen Wajch, woo hee daut kunn, wia, daut hee must stoawen fa onse Sinden. Hee wia gaunz volkomen un haud niemols jesindicht. Hee wia Gott, mank ons aus een Mensch. Am wort aum Kjriez jenoagelt, un doa storf hee fa de gaunze Welt. Wie haben daut Kjriez doa aus een Aunjedenkj. Wie wellen niemols vejäten, waut Jesus fa ons jedonen haft." "Daut es eene sea trurje Jeschicht," säd Hee. "Ekj jleew, ekj wudd leewa nich aun soone trurje Jeschicht emma denkjen." "Oh," säd David, "daut es nich daut Enj von de Jeschicht. Weetst, Jesus wia Gott sien Sän, un hee haud aule Krauft un Macht. Aum dredden Dach stunt hee opp vom Doot. Nu läft hee wada em Himmel un rejieet de gaunze Welt. Daut es trurich, daut hee aum Kjriez stoawen must, oba nu kjenn wie wada mootich un froo sennen, wäajen hee es nich mea doot. Hee es ons läwendja Rada un moakt nu eene Städ reed fa ons em Himmel. Jleefst du, dise Jeschicht es werkjlich soo? Daut es nich bloos eene oppjemoakte Jeschicht?" fruach Hee. "Ekj jleew, daut es de Woarheit," säd David gaunz iernstlich. "Ekj weet, daut hee läft, wäajen aus ekj am aunneem aus mien Heilaunt un Herr, un aus ekj am fruach, miene Sinden wajch to wauschen un mie een nieen Mensch moaken, dan deed hee daut. Ekj hab nu Freid un Fräd, soo aus ekj noch niemols ea hab jehaut. Ekj enjst mie nich mol mea toom stoawen, wäajen ekj weet, daut Jesus haft dän Doot äwasieecht, un ekj woa nom Himmel komen, wan mien Läwen hia opp Ieed to Enj kjemt." "Dan es daut nich eene trurje Jeschicht," säd Hee. "Nu weet ekj, wuarom du soo aundasch best aus de aundre Junges enne School. Dee Fräd un Freid, waut du hast, well ekj uk. Von disen Jesus wudd ekj jieren mea lieren. Froagen: Es doa een Kjriez en june Kjoakj ooda buten aun de Kjoakj? Wan du een Kjriez seenen deist, aun daut denkjen deist aun dän, es die daut een jeistlichet Dinkj, ooda es goodet Aunjedenkj von waut Jesus fa ons jedonen haft? Daut jeit meist nich to jleewen, daut Jesus ons soo sea leewen deit, daut hee wellens wia fa ons to stoawen, aun een oolet, ruchet, schwoaret Kjriez. Daut wia opp iernst een jreslichet Dinkj, oba hee deed daut, soo daut wie nich durwen stoawen fa onse ieejne Sind. Wan wie een Kjriez seenen, dan sull ons daut moaken denkjen aun dän schwoaren Doot, waut Jesus lieden deed fa ons. Oba wie kjennen uk sea froo sennen, wäajen daut Kjriez es ladich. Hee es nich mea doot. Hee stunt opp vom Doot un läft fa emma un eewich. Hee es ons leeftolja, heilja, wundascheena Rada. Un een Dach woa wie kjennen bie am sennen em Himmel, bloos doawäajen daut hee onse Sinden druach aum Kjriez. Toom utwendich lieren, 1. Johanes 3, Varsch 16a. Waut woare Leew es, kjenn wie aun Jesus seenen, dee sien Läwen fa ons jeef. Jesus storf, oba stunt opp vom Doot. Sea dankscheen.